Salbrum brum no koktwma khulok kheno Tiprasa amchaio twi lahar sul pherani jwngjal rok nukjago. Aboswk simiya twi lahar sanwi lahar kasulai khe a jwngjal rokno subung rwnani kok rwjago. Phiyaba jephuru samung tangjago, a samung rok jai khe tangjakya. Amchaini phano tongnai neta tei contractor rok ni bohok sumungnani bagwi samung jai khe khaijakya, naikoljakya, obo haino kok siljago lukurokni bwkhaktwi. Omo hai kheno uanama singcha koktwma kasai phaikha Longtrai Valley ni Monoghat PWD haba nok bai khopjak rubber bagan amchaio lukurokni bagwi thanglaisu khainani bokal ba swnamjakmani, phiyaba kaham khe swnamjakliya. Obo hai jai nangjakya, kaham khe swnamjakya koktwmani bisingtwi phunukjakmani yagulo tabuk amchaini MLA, neta, montri rok contractor hai khe ba samung naikolnaino jai khe kaichomwi samung tangnani bagwi dada dagino hai khe ba samung taro tangjakno aboni sabuk samung achaijak. Amchaini lukurokni teibo kok silchamo o samungno jeswk joratwi taiwaisa kaham khe tangjak phiya, naikolwi tangjak phiya, aswk joratwi o samung mwthakjagwi tongna wngthung. Koktwma awaijakmani yagulo amchaini neta montri rok tamo yapri se tabuk lukurok abo naising laijak. O je laharo je tini chwngno ma ringmani karon tamoni bagwi ma ringlaikha? Chwng wngkha, chwng miya o SDO sir phaijak, SDO sir sao, obo swbaina nangya. Je oro mana khainai borokno police twiwi rom rwnai hinwi sao borok. Bono swbainani nongni dabi khe tamo wngwi swbainani bagwi? Chini dabi hwnkhe o culvert kaisa tongo, chwng aswk din pore o manmani se. Hajar hajar chwng se achaiya khuna o lama wngmani. Tak se matro first manmani. Pitch lama. Hwnkhe obo tarpore hwnkhe obono nuhunwi sajakma le chwngno borok hino. Je complain khainai, je ongo khainai borokno police twiwi borok rom rwna hino. Tarpore domki rwo ta SDO sir chwngno hwnkhe. Norok khai tangwi obono swbainani bagwi khorang ma tisakha sakadi? Chwng khorang tisa mankha borok rod khajakya. Acha. Tarpore first o rod khaya bade borok dalai rwkha. O loge loge chwng soma o dalai pai chwng rod no soi naikha ta, borok kha de kha khaya hinwi. Khama se khap khajakya ta, khajakya. Hwnkhe oboni bagwi chwng complain rwkha borokno. Acha, borokno kogwi phaio ta? Acha. Kogwi phaikha. Ekothai kok mane je culvert khaimani. Culvert mane bridge. Hwnkhe je nangma swk mosla, nangma swk borok rwya, cement nangma swk rwya, hasing nangma swk rwya, hwnkhe concrete borok chalni khaiya, chwng swngkhai chalni khaio. Hwnkhe ekto culvert kaisa to bo to concrete kaham bai wngna nangmani. Hwnkhe concrete kaham bai khaiya kare, actually concrete ni kunu size ya, abo boulder hisabo se. Hwnkhe chwng borokno swngkha khe borok sao abo to concrete. Hwnkhe kintu tabuk se iko o size ni phuru ko. Hwnkhe tabuk o je swbaijak rok naidi iko bwswk kotor kotor. Omorok ki concrete ni size? Oh, mo agi rimani ta na? Obono ang norok thani swngna muchungo, obono concrete de hwn na tamo na? Kintu obono khe boulder ni hisabe thango do. Khe o system bai borok naidi iko kotorma iko. Obo borok mosla, obono se borok mosla support, obo chalni pulni khaijak ya. Hwnkhe borok chwng swngkhe sao, eko tin ek khlai rwo hwnwi. Mane tinta cement, tinta concrete wngkha khe ekta cement rwo hwnwi. Obo ta right kok, chwng bo jugali rok phano khlai phaikha, thik ase, abo chwng mani. Kintu je samani mote wngya, khulok nai khe haino ta, je borok ongko khlaimani, dalai khaimani ukologo 2 din pore borok sonibaro kam, roibaro kam khlaio, chwng sukrobaro kam khaio, sukrobaro kam khaio, hwnkhe roibar ni din khe chwng bazar ni kiphil phuru hai khe tangwi naimale hainse phwrwi phwrwi kwlai tongo. Acha. He, abagwi chwng complain ma khai kha je obono tei waisa swbai kwtal khaina wngthung. Mane nangmani swk rwkhai, nangmani swk rwui khlai rwthung hwnwi chwng. Aswk bosorni pore mama yagulo bo. Hwnkhe er pore, hwnkhe o je dalai o, je o mamuli sa culvert o, emon je rod nai nai di tabuk, jura tali tukra tukra. Hwnkhe ang borokno swngkha, o mamuli sa ongko o to culvert o ta aswk jura tali tamni wngna klai ba? Kaisa rod koi meter ro, hwnkhe oro koi meter rod nang. Aborok bo kisa jachai khaina wngthung. Chwng aboni bagwi chwng obono kisa ma khe. Hwnkhe borok sao, chwng swngmani pore contractor rok tamni sa, obo to welding khaijak tongo hwnwi sao. Hwnkhe je somoi ang chwng sosai naikha ta, hai khe sosai na phlo phlo nongkhoro. Hwnkhe welding ne hakchalma kok, hwnkhe tar bai suda se khajak ya. Acha. Abo hai kwbangma problem. Hwnkhe tabuk bo nai nai di o tola rogo complete se wngya kho. Mosla kochogwi se concrete nukjak. Je lamani twi nono bunani tuknani rok hinwi samani obo bwswk jora twi kubui? Obo to nono mane ang o je it hamya, omo bai le khaiwi ongla. It rok nosto wng thangnai, ulo khai watwi rok phaikha hwnkhe joto kochogwi thangbai nai hinwi hinmani, mane tokna rok naikha ta ano. Mane bunai rok hinwi ta. Bunai rok hinwi ta, nwng omo kok sakha hwnkhe nono. Sal bwswk rok rom khna abo, amtwi hai khe. Obo prai 2-3 mas age. Acha. Sabo nono bunani rok hinwi sanai khe sabo rok? Obo to tamo local neta rok ta. Mane o lama ni birude nwng kok sao hwnwi nono local neta rok bunai tongnai rok hwn ta? Atwi da? Obo no. Mane ta mane o jaga o involve tongo hai da borok? Obo to ang bo siliya. Acha, bo bodol ni rok nono tiro. Obo haino neta phan neta kotor rok ya ta. Acha. Haino hai parani kisa thangnai hemnai rok ta. Tamoni sachinai abo action naya hai nwng tongkha. Chwng kotobar samani ukologo bo mane cherjak ya, buino khaijak ya. Abagwi ang neta montri rokno bo koina muchungo, borok bo kisa obo hai gotna khanai tongmani pore bo borok khanai bo khanai ya hai, nugui bo nukya hai khe je tongma rokno bo ang borokno koina muchungo, o borok bo kisa o media ni through te borok naimani ukologo nugui borok bo toithona nangthwng. Acha, tei kaisa swngmung hwnkhe miya je norok kam, o, samung kaham khe khai ridi hinwi norok samani yagulo engineer hinjaknai bai norok romwi twlangjaknai amtwi rok hinwi samani obo bwswk jora tei kubui? Obo khai kubui kok. Obo khai chwng je somoyo saka, borok saka tamoni bagwi obo hai norok hai hai khaina nangkhe chwng saka obo borok chini problem chwng kwbangma saka. He, hwnkhe obo hai 3 din ni pore chwng tangwi naikha, obo hai khe yak bai tangma bai se phuri phuri kwlai thango. Abagwi chwng swkak di hwnkhe borok odek swkak kha, tabuk khai odek obo hai iko nai tongkha. Hwnkhe bo sao, bai khe norok obo swkak nang obo to joto uke. Hwnkhe chwng tola ni no bo khurui phunukha. Hwnkhe sir, tei kisa kisa yorwi tongma bai se mosla kochok thang bai kha, holong se nukjak tongkha. Phunukmani ukolok bo, chwngno tamoni sa abo kunu ya abo tolani kwlaimani se hinwi hwno. Hwnkhe mistri rokno khosarwi phunukha borok. O swkagwi tonjak kwlaijak obono se khosai phunugo. Asol no khai borok yakung bai se pharwi tonwi phunugo. Hwnkhe er pore chwng abono saka, abono le chwng maniya sir, o bai chwngno tamoni sa. Hwnkhe norok khaimung norok khaidi. Hwnkhe chwng ang khai, nang khai chwng police ni oro thanai, norok khaimung norok khaidi hinwi chwngno o bai khe. Hwnkhe tar mane bo ekjon bo officer jono sebokni borok wngwi bo chwngno o bahai de police ni bumung sawi domki rwui nai samung sitra tangnai rokni support tei kok sama hai se kwlaijago ta ani mote o hwnkhe. Acha. Hwnkhe tabuk je norokni sanmung hwnkhe norokni obono kwtal khe bokhok ya sa phano samung ta romthung hai da? Chwng khe obo haino koimani. Acha. Hai tongnai MLA borom gwnang Paul Dangsu bo o lama o waisa phuru keseng kereng mani yagulo bo phai visit phai khaika. Omo no twi le, aphuru rogo le bo kam no twi borok visit khlai laikha. Aphuru khai omo romya kho borok. Abo khai tei kaisa tongo, 1 kilometer hai bisingo, abo hai problem mani. Hwnkhe abono bo aro bo same de, ate hai de? Abo hai same. Obo hai same wngma bagwi no complain khlai lainai, ongko khlaiwi abono borok swbai ma slamkha. Kwtal khlai ma rikha. Oh, hwnkhe aboni pore se tak tei aboni pore khai omo tabuk wngkha ta. Mo bo lama? Mo hwnkhe tabuk bo Manik Rupni para to hwnkhe Mathura Chakma. Hwnkhe bising kaisa school tongo. Acha. Hwnkhe norok haste haphangni, tabuk, triple engine hai khe ba sorkar je achuk tongnai hai khe ba o amchaini no kaisa, sini hai khe ba, kaisa active khe se samung khai tongnai haino hai o MLA babu no tam hwnwi kok kwchana muchung norok? Ang MLA babu no obono koina muchungo, borok bo kisa phai obono naithang paina wngthung, para protibasini bagwi, kahamni bagwi ang borokno request khaio, borok obono phai kisa borok phai naithang paikhe. দেখবেন না আপনি? দেখবেন? ফুটেজটা আছে। এটা তো দেখতে লাগবো, কারণ এখানে কই, এখানে পাও দিয়ে কেমনে লড়াই আপনারা যারা মিস্ত্রি, কাজ যে সময় করে, এ সময় আপনারা দেখাশোনা করেন, ইঞ্জিনিয়ার সাইটে আয়েনি? সব সময় আয়েনি? আয়ে। ইঞ্জিনিয়ার সব সময় আইয়া থাকে? ইঞ্জিনিয়ার তো ওয়ার্ক অ্যাসিস্ট্যান্ট আয়, ইঞ্জিনিয়ার তো আর সব সময় নাই। আচ্ছা, আপনার নামটা? নীলকান্ত সিং। আগে ওইখানে একটা হয়েছিল। হ্যাঁ। এমএলএ স্যারও আইছিল, গড়বড় হইছে। লেবারে আমরা তো দিয়া দিছি লেবার দে। লেবারে কাজ করছিল, গড়বড় হইছে, আমরা ভাঙ্গে আবার নতুন করে বানাই। আবার এই রাস্তায় আবার সেম আপনার কাজটা, দুই তিনটা যে কালভার্টটা করতেছে, সেম অবস্থা, কিরে? অবস্থা কি? এটা তো খারাপ তো, এটা আমি তো আয়ান, আয়ান, এদিকে আমরা সব দেখে লাগছি। কিছু হইছে না। ওইখানে তে বাঙ্গন লাগছে কি লাগা? এখন পাবলিকরা যদি অভিযোগ না করে, তাহলে আপনারা কি এই কাজটা সেভাবে দিয়ে যাইতে আসলে নাকি? না, না। কারণ আমরা তো পাবলিক ভুল হয়, ভুল মানুষ মাত্রই তো আপনি ভুল তো কয় বছর এক্সপিরিয়েন্স আছে কাজে? আমি তো এই কাজে আছে 2-3 বছরের এক্সপিরিয়েন্স। 2-3 বছরের এক্সপিরিয়েন্স। তে কিন্তু যদি ঢালাইয়ের কাজে তো আমার এত মানে এক্সপিরিয়েন্স নাই। এটা তো মেস্তুরি। মালিক কেটা মালিক? কন্ট্রাক্টর কেটা? আকাশ পাল। আকাশ কোন জায়গা? ফটিকরা। ইঞ্জিনিয়ার কে ইঞ্জিনিয়ার? কোনখানে? এই সাইডে? হ্যাঁ। এসডিও আছে, এই পিডব্লিউডি। নাম কিতা? পিবি চাকমা। পিবি চাকমা। যে বিষয়টা স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2 জুলাই থেকে 3 August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembusora Bagbario tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusora, Tripura. Kokduk number 9873673875.